Ühesõnaga, ma tulen teadusele. See ei ole mul mitte esimene kord lahingus teadusetuks saada. Nii et mingi kogemus pagas juba on. Loomulikult ma alustan siis vandumist, kasutades siis natuke räigemaid sõnu kui eelmine kord. Ja ma võtan oma taskust siis selle lamba eriti kanga määrde ja ühe sõimuga siis pool pudelit läheb. Viska vastupidavast. Ehk siis 20 steringut. 5. Just kui eepiliselt juhtub see, et Grigori, vana sõjaväe kapten, olles just tulekeraga pihta saanud, tule meelemärkusele, uriiseb korraks maailma suunas, võtab taskust kõige kangema joogi, mida te kunagi olete näinud, kuristab selle alla ning panen pildi tasku uuesti. Mitte alla, pool pudelit. Pool pudelit kulistab ära. Ja ülejäänud langeb tema käest maha. Ja ohoo, see on tulevastlik vedelik. Ehk siis Grigori on nüüd uuesti pilditu ja uuesti tema ümber leegid. Kus need leegid sinna tulid? Ma sain aru, et minu ümber laev ei põlenud ainult amb. Amb on seal juures, jah. Aga keegi ei ole sellega midagi ette võtnud. Kas himut mind eemale natuke ei veeretanud sellele tekiga või? Seda mul ei öeldud. Ja mis see himat tegi? Ei, ma ei teki, ei viidi. Ma lihtsalt pain teki peale, kusutasin su ära, et siin su sinna hängima, nii nagu sa olid. Ma ei arvanud, et sa kohe jooma hakkad. Ehk siis... Pierre on olukorras äärimiselt pettunud, aga... Olgu, see oli siis Grigori väga eepiline huvitav käik.